Ki wai puku rauarua kuha, kua roa te haka o Kahungunu whānui e whānau. E miharo, he reo pōhiri ki ngā kapahaka katoa, ka hara mai ki te waipuku rauarua kuha, e pai tērā, e pai ki te i ngā whānau. Maha ngā whānau ki reire matakitaki mai a tamate ariki nui, e miharo ro atu ki te. I te papa whakatū waiwai, i ki tea te taumata tū. Mōhio pai ahau arake te taumata me whai ake. Nā reira ko taku aki pia ki a tātou anō, tō tātou iwi, ngā mana whakahaere anō hoki. Kia nui pia ngā kaupapa hei whakawhanake ake, kaua e waihomo ngā whakataitai anake e nei momo pūkenga e whakawhanake. Tuatahi ake me pono aka kōrero ko te reo waiata. Koera te mea, nā ko te wairua e rere ana ki roto i te kapa, i te kaupapa. I te mutunga iho, e whā ngā kapa i piki ake, kake ake ki te toi huarewa, ara ki te matatini. Te toa whakaihu waka o Takitimu, te kahu o te amorangi. Te rangiura o Wairarapa! Te angi tū o te kapahaka i roto mai a tātou o Ngāti Kahungunu ko te kite ake i ētahi tautōhito a o roto o te ao haka whānui tonu, a o roto mai o te arawa o te tairāwhiti e hoki mai ana ki te kāinga ki roto mai o Kahungunu ki te whakapakari ake i te kairangitanga o te kapahaka i roto i tō tātou iwi. Me te whai whakaaro anō ki ngā tamatea ariki nui o Apōpō. I rawe te tū ngātahi mea tātou tamariki. Tēnei te renga i rere kē te tū. I te mea he pūtake o rāna he take wa mātou ki te hoke whakamua kua tātou tamariki tēnā. Rua mano rua te kau mā whitu te tau, kia tai ki te matatini me ona matarau. Ko tahi tonu te mata o Kahungunu. Kia u te Kahungunu kia Kahungunu. Kia Kahungunu te tū, kia Kahungunu tātou, i roto i ngā tini mata o te matatini. Mo te hau kāinga, kua ea te noho tahi me te hakatahi. Patua mātou ki te manaakitanga, mihi nui ana ki a te rangi Māori e mā, te whānau ngaro tata, te taiwhenua o tamatea, tēnā rawa atu koutou. Kua au atu te wā a mātou kapa e tata ana ki ngā whiringa toa o te matatini, engari auare ake. Ko te wero i nāia nei, Kahungunu kia eke. Rahina Huata, tai oro.